Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, utamanya yang mulia Hadratal Mukarram Kiai Haji Ilyas Asy'ari, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Zalam. Ajunan sè molja Kiai Haji Alawi Asim, mènangka ketua yayasan. Ajunan sè molja segenap majelis keluarga Pondok Pesantren Nurul Zalam, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghin segenap dewan guru dan segenap kepala-kepala sekolah dan kepala madrasah dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Pondok Pesantren Nurul Zalam. Sè abdhina juga amolja'aghi para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan Ganding. Alhamdulillah hadir Bapak Camat beserta Sekcam, Bapak Kapolsek, Danramil atau yang mewakili. Sè abdhina amolja'aghi jhughân Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haflatul Imtihan dan Temu Alumni di Lembaga Pendidikan Islam Nurul Zalam, sadhâjâ para rabu, hadirin, muslimin, muslimat, para alumni, simpatisan, rahimakumullah. Alhamdulillah, è pagi arè samangkèn kita bersama oleh Allah dipertemukan è dâlem sèttong suasana yang sejuk, top-ngontop ojhânna kèng ta' toron. Arti kènto sejuk. Suasana sejuk kadhi ka'dinto malar moghâ dhâddhiyâ partandhâ bahwa Pondok Pesantren Nurul Zalam ka depan ka'dinto semakin sejuk. Sejuk kèng karna rajâ barokana. Sejuk kèng karna bânnya' santrèna. Sejuk kèng karna pengasuh, dewan pengasuh, lembaga pendidikan, ghuruna, ustadda kompak sampak. Bânnè namong andi' Pondok Pesantren Nurul Zalam, tapè jhughân ngaandi' dâ' ka Pondok Pesantren Nurul Zalam. Para rabu, abdhina sakonè' ghi' bhuru lastarè Tor mator dâ' kakè seppo, kakè seppo. Beliau menjelaskan mengapa pondok pesantren ka'dinto ma' pas èparèngè asma Nurul Dholam. Walaupun dhimèn bâdâ usulan èparèngana asma Nurul Huda. Tapi justru beliau lebih memilih Nurul Dholam. Beliau ka'dinto sangat logis, dan mungkin ka'dinto adalah menjadi cita-cita mulia beliau yang harus dilanjutkan oleh keturunan-keturunan beliau. Ponapa ca'èpon beliau? Mon Nurul Huda, berarti orèng la cè'-beccè'. La pan-mapan, pas èpabâdâ pesantren, ma' dhâjâna mapan. Kèng mon Nurul Dholam, ya jhâ' cahayana sè petteng, berarti rèng-orèngnga teng-petteng. Kèng èberri'na cahaya. Sapanèka, paham, ngghi? Dâri sè ta' saè, malar moghâ dhâddhi saè. Amin. Kènto cita-cita, Ma'. Ma' sapanèka, Kè Musleh, ya, mon la rèng mapan èpidatowè, ghi' makè pasèra onè. Lerres. Ya, mon lo' rèng la beccè' para rabu, ajhâk ka kabhâghusân, ya ghun karè nèrèt. Mon parlo ta' osa tèrèt, paghun negghu'aghi kol-pokol torè, mangkat. Mon nèka osa erset. Erset nèka, bânnè nèrèt, nèrèt nèka kan ghi' noro', erset, ngangsor ghi' sala. Kèng nèka sè cè' rajâna ghânjhârânna. Bân insyaallah buwâna sowarghâ ghu'-lagghu'. Coba, ajunan kan ngaghâli, kadhi ponapa Ghustè Kanjeng Nabi èsabâ' è Mekkah, berhadapan dengan orang Arab. Sampè' nèng è dâlem Al-Qur'an rèng Arab ka'dinto èberri' titel sareng Allah, "Al-A'rabu asyaddu kufran wa nifaqa." Coba. Sampèyan ta' mèsem berarti ta' ngartè. "Al-A'rabu asyaddu kufran wa nifaqa." Orèng-orèng Arab ka'dinto cè' kafèrra, cè' monafèk, kadhi nèka asyaddu. Bânnè ghun monafèk, bânnè ghun kafir, asyaddu kufran wa nifaqa. Bhâghus ka'dinto pajhât la kufur secara makna lughawi, artina beliau, mereka-mereka itu adalah kufur nikmat, tidak mensyukuri nikmat sè bâdâ. Bhâghus ka'dinto pajhât la kufur akidah. Jhât la ta' parcajâ ka Allah. Mangkana dhimèn ka'dinto matetteng. Andi' Pangèran, èbâi-ghâbâi dhibi', èbâ-sembâ dhibi', marè sembâ èkakan. Jhâ' dhi jhâjhân. Pangèran èghâbâi dhâddhi jhâjhân. Pas èpadhâddhi simbol-simbol. Arèya Pangèran sè bisa mamèsem, èpabentuk, èpamèsem. Arèya sè Pangèran sè bengngis, èpabengngis maghi wa-mowan. Marè sembâ, kakan, wah. Ma' bâdâ Pangèran èkakan. Bhender, bhender ngghi? Aènga' ka carètana Nabbhi Ibrahim. Bâktona Namrud ka'dinto bân pasukanna kalowar, pagghun karè Nabbhi Ibrahim ghi' kènè', ghi' modâ gitu. Ghi' ngodâ. Èsebbhut nèng dâlem Al-Qur'an fatan, fata. Kan mangkana mon rèng binè' ngodâ nèng NU pas èkoca' fatayat. Ghuru rèng binè' dângodâ. Kèng èbâsa-bâsa'aghi la towa kabbhi sè. Arè kemma sè fatayat dâ' can. Omor 50 ghi' noro' fatayat. Ghuru cè' muslimat, ghuru. Kèng ghun kalambhina fatayat. Pon, saporana aghâjâ' kèng nyata. Pon, kita lanjut. Dhâddhi bâdâ na'-kana' ngodâ ka'dinto cerdas. Posang. Ma' posang, nè, mencari kebenaran. Pasèra? Nabbhi Ibrahim. Mangkana Nabbhi simbol tauhid ka'dinto Nabbhi Ibrahim. Ngabâs matahari, ngoladhi matahari, pola rèya, iyâ, tang Pangèran. Posang. Sella tadâ' matahari pas adhâbu Nabbhi Ibrahim, "Ma' bâdâ Pangèran compet." Burung polè. Ngabâs bulân, pola rèya ta' iyâ pèndhâ bâk seju'an. Sella tadâ' bulân la karè saparo, ma' bâdâ Pangèran karè saparo. Nèka yakin jhâ' bâdâ Allah. Yakin jhâ' bâdâ Allah. Nah, nèka merrangin para rabu, orèng-orèng sè ta' parcajâ ka Allah. Èngghi Namrud nè. Wah, koboi patung, patung, patung. Èghu ganggu sareng Nabbhi Ibrahim, patungnga bâdâ sè togel tanangnga. Bâdâ sè togel lè'èrra. Molè peggel polana Pangèran togel kabbhi. Nabbhi Ibrahim santai. Nabbhi Ibrahim ini santai, jhâ' rèng nabbhi ka'dinto cerdas. Jadi kalau mau apa ya, perang hujah, perang dalil, menang Nabbhi Ibrahim kan. Rasional beliau kan. Parèksanè, sapa rè sè alako rè? Kurang ajar, ora duka rajâ. Apa dhâ' sè alapor? Ka'dinto bâdâ na'-kana' dhâng-ngodâdhân ta' noro' ghellâ' nyamana Ibrahim. Olok! Panggil. Anapa, Pak? Ghulâ ngarghâi ka sè nontang, dhâddhi neng-enneng ghulâ. Jhâ' ghuru ngètèk, mayu makè taro napa terro ngètèk, kok. Ngètèk. Dhâddhi para rabu ka'dinto, para rabu. Beliau ka'dinto, anu, pasara Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam ka'dinto para rabu. Iyâ, bân marèna. Engko' terro anu, engko' bâri'. Ko' satèya terro aperrang hujjah. Olok Ibrahim. Ya Allah. Pon. Pas Namrud nèka ngoca' sapanèka. "A anta fa'alta hadza bi alihatina ya Ibrahim?" Rèng-orèng itu, qalu, mereka berkata, "A anta fa'alta hadza bi alihatina ya Ibrahim?" Bâ'na rè sè ngalako nga' rèya. Tang Pangèran rè ghel-togel bân. Èthok-ketthok bân. Korang ajhâr bân. Napa jâwâbbhâ Nabi Ibrahim? Nèka. "Qala bal fa'alahu kabiruhum." Bânnè ghulâ ghânèka. Sapa? Ghânèka. Sè jâ'-rajâ'ân ghânèka. Kèng Nabi Ibrahim nèka pènterra napa? Kapak sè bi' èpanogel Pangèran sè nè'-kènè' sè ghel-togel ghânèka, èkalongaghi ka sè jâ'-rajâ'ân. Pon. Pas adhâbu, "Qala bal fa'alahu kabiruhum hadza, fas'aluhum in kanu yantiqun." Pas adhâbu Nabi Ibrahim, sapanèka? Ghânèka sè ngalako ghânèka. Sè wa'-towa'an ghânèka, sè jâ'-rajâ'ân ghânèka. Sè ghel-nogel ghânèka. Mon ta' parcajâ, fas'aluhum. Tanya'aghi. Mon kèng ghânèka sè nè'-kènè' sè ghel-togel ghânèka mangkèn bisa abhânta. Coba tanya'aghi. Coba ghulâ terro taowa. Ya, abâs bân ghulâ mangkèn. Mon ghânèka jhât Pangèran sampèyan ghânèka. Pas, maaf, maaf. Pas orèng panèka kabbhi pas paham, pas ngoca' sapanèka ka Ibrahim, "Bâ'na jârèya ghendheng, Ibrahim. Mè' pas bâdâ patung matè'na patung. Mè' pas bâdâ patung nogel patung." Nèka carèta nèka molaè ta' osa, nèka bahas tafsir dhâggi' nèka. Lanjhâng ghâllu, dhâddhi bi' ghulâ langsung ècarèta'aghi, ya. Ya, bi' carèta'aghi singkat bi' ghulâ. Ma' pas bâdâ. Bâdâ patung bisa nogel patung. Dhu jhâ' rèng jârèya ta' bisa ajâ ghuli. Ajârèya akèdhep bhâi ta' tao jârèya. Nabi Ibrahim adhâbu sanèka. Maè sembhâ mon ta' bisa bâdâ remmo kèn. Lho, nèka wah ngecek, wah. Ngecek, wah. Dhâddhi jhâ' sakèng bhâsa mangkèn, ghuru, èberri' kartu truf, wah. Dhâs, neng-neng, wah. Jhâ' sakèng maèn sekak, ghuru, wah, ngoca', "Sekak mat." Marè, wah. Pas ta' bisa ghuli polè, la. Tadâ' setir la ta' ghuli, benteng la ta' ghuli. Anapa? Sekak mat. Paham, paham? Ya, coba Nabi Ibrahim cerdasnya begitu, para rabu. Adâ' akèkèp. Nah, san pon akèkèp kabbhi, ternyata yang ada itu dalam hati mereka itu bukan ingin mengikuti kebenaran, tapi ternyata mereka itu ego yang dikedepankan. Akhirnya Nabi Ibrahim ka'dinto, para rabu, pas èpamaso' ka dâlem apoy. Can akalla dhibi'en, mon èpamaso' dâlem apoy ka'dinto pas gherreng, sala gherreng ka'dinto pas ancor, sala ancor ka'dinto pas dhâddhi abu. Tapi Allah bertindak beda. Bâdâ kata', para rabu, tao ka kata'? È colon kata' panèka, para rabu, èberri' apoy. Eh, maaf, èberri' aèng. Pas èsemburraghi ka apoyya Nabi Ibrahim sè, wah, èontallaghi ka apoy, pas èsembur. Sè kata' nè, ya ta' matè. Oja' apoy rajâ bâ' èsembur kata'. Ta' matè. Marèn ghulâ abahas nèka, dâpa' marèn, entè' ghâllu. Arè jhâ' rèng padâ bân MC ngomommaghi bintang pelajar, ro ghi' alèng-lènglèng. Entè' ghâllu marèn. Mèlè bâdâ sar-penasarna ghâllu. Mèlè sanèka ghuru, "Siapakah dia?" Mèyan mèlè bâdâ sar, engkèn ghâllu. Mèyan jhâ' ta' osa plin-komplin, mon ta' cocok, ghântè. Awan, sanèka. Awan, awan. Dhâddhi, para rabu, ka'dinto èsembur jârèya. Ta' matè, bhunten. Kèng apoy iyâ sareng Allah pas èdhâbuwi, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." È apoy, bâ'na kodhu dhâddhi apoy sè cellep. Sala cellep masalamet. Sajâèpon ulama jhâ' sakènga tadâ' kalimat wa salaman, Nabi Ibrahim ka'dinto bhâkal sèdhâ kacelleppan lem apoy. Eh, halo? Kaulâ matora. Kaulâ ta' biyasa bân sorban. Kèng kaulâ dâ' remma. Kèng ngargai panitia, ghuru mèlè bâdâ ghântengnga sakonè'. Tako' pas èkoca', "Ma' non-celonnon ma' kaèn." Ya, mon nyambi sorban kan pèdho' anyorraghi gawat. Padahal kaulâ ta' cocok sakalè. Ta' cocok. Nèka bi' kaulâ nèka mon parpan ojhâng, nèka. Jhâ' biyasana bâdâ tisuna, jhâ' pas tadâ'. Para rabu, sapanèka. An, èdingngaghi, èdingngaghi. Empon, empon, ta' osa. Ta' osa nganu tisu, ya, bâdâ ghântèna, empon. Para rabu. Kaulâ tanya ka sampèyan, ghi? Jujur, ghi, Pak, ghi? Jujur, ghi? Marèn dâpa' nèka ka pesantren nèka. Jujur, ghi, Pak, ghi? Santrè-santrè jujur? Bismillah. Kaulâ tanya ka sampèyan. Apoy nè panas napa bhunten? Jujur, kan? Panas. Sip. Mata arè nèka mènabi abâ' nèka sè bâdâ è bâbâ panas napa bhunten? Nèka hukum akal. Sekali lagi, hukum akal. Aèng nèka, mon ènom, seggher ta' seggher? Sip, nèka hukum akal. Tapè bâdâ rèng ngènom ternyata aèngnga ta' berpengaruh. Anapa? Atèna sompek ghi' buru putus cinta. Ngalkal. Pas ngoca', "Lokka ta' adârâ." Bhender, bhender, Pak. Sip. Oh, baik. Panas apoy. Èngghi, apoy nèka panas. Nèka hukum akal. Èontallaghi nèka panas, potthon can hukum akal. Tapi ternyata ta' panas. Apa itu maksud saya? Sesuatu yang menurut akal kita akan terjadi dan itu ingin membahayakan kepada kita, akan menghancurkan kepada karir kita, bila mana tidak dikehendaki oleh Allah, itu tidak akan pernah terjadi. Walaupun can akal, ancor rè marèn. Bisep rè marèn. Budhu rè marèn. Tapi ternyata para rabu san pon dâpa' dâ' napa? Sami sareng sahabat dhimèn sè èko'-tako'. "Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. Orang-orang yang berkata, dikatakan oleh orang lain, "Empèyan jhâ' kalowar mangkèn, ghâruwa bâdâ moso ngambâ' empèyan, ampon siap matèna sampèyan." Tapi ternyata sè ko'-nako' ka'dinto para rabu, bahasa kot-pinakot ta' nyeddhing ka atèna. Malah justru orèng sè ko'-tako', sahabat ka'dinto sè ko'-tako' atamba imanna pas adhâbu, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Cokop Allah. Cokop Allah sè nangghung dhân kaulâ. Palèng bhâghussa wakil panèka Allah. Palèng bhâghussa abâ' ghâbây paburuwân Allah. Palèng bhâghussa abâ' ghâbây panyandhârân panèka Allah. Apa yang terjadi? Fanqalabu bi ni'matin minallah. Justru mereka ketika keluar, ketika bubar, ketika ditemui, dia tidak mendapatkan bahaya, justru nikmat yang ia dapatkan. Wa fadlin lam yamsashum su'un, dan mendapatkan fadl Allah, mereka itu tidak disentuh. Tidak disentuh apa? Tidak disentuh kejelekan sedikit pun. Èlokaèn bhunten, èsakè'èn bhunten, lebbam bhunten, nyo'-nyo' bhunten. Tidak ada masalah. Sami sareng Nabi Ibrahim. Can akal, apoy ka'dinto bhâkal makatonon, apoy ka'dinto bhâkal mapotthon, apoy ka'dinto bhâkal maancor, tapè Nabi Ibrahim nalèkana maso' ka dâlem apoy ka'dinto, pas adhâbu, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Cokop Allah sè nangghung dhân kaulâ. Dengan kalimat itu, ternyata apoy pas èpakon sareng ajunanèpon Allah, èpakon cellep, bân èpakon masalamet dâ' ka Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Duwâ' ghulâ sè bâdâ bâ' ka sampèyan. Sèttong kata. Kata nèka dhâddhi pangajiân mangkèn. Èngghi? Kata. Kaulâ pernah mangghi nèng sèttong katerrangan, nèng tafsir, mènabi ta' kalèpa, nèng tafsir, dhâbuèpon Imam Al-Qurtubi, sè ngarang kètab nyamana Al-Jami' li Ahkamil Qur'an. Al-Jami' li Ahkamil Qur'an. Kènto bi' orèng pas èkoca' tafsir Qurtubi, sabâb sè nganggit tafsir ka'dinto asmana Al-Imam Al-Qurtubi. Mon nyamana kètabbhâ Al-Jami' li Ahkamil Qur'an. Al-Jami' li Ahkamil Qur'an. Lah, ka'dinto para rabu dhân kaulâ mangghi, bi' kaulâ screenshot bâdâ ka'dinto. Ternyata sè anyama kata' ka'dinto èserrop. Pes. Pes. Ka'dinto ta' matè. Boh. Terus kemudian apa? Apa memang dihargai oleh Allah? Iya, dihargai oleh Allah. Sampè' mangkèn orèng matè'èn kata' ta' ollè. Apa napa? Karena pernah berjasa nolongin perjuanganna Nabi Ibrahim makè ta' sukses. Sampè' bâdâ dhâbu, "La taqtul dhafadi'," sènga' ta' ollè matè'èn kata'-kata' sè bâdâ, karna monyèna kata' ta' dung-dung, ta' dung-dung, arowa monyèna kata' rowa atasbih, arowa adzikir dâ' ka Allah. Pas dhâbuna ulama, Al-Imam Al-Qurtubi, "Aponapa Ghustè Kanjeng Nabi ko' melarang ta' ngollèyaghin orèng matè'èn kata', karna kata' nèng sèttong bâkto pernah abhânto Nabi Ibrahim bâktona èpapotthon nèng dâlem apoy, èserropaghi bân kata', aèng sè bâdâ è colona èsemburraghi, walaupun itu tidak sukses." Oleh karena itu, apa kesimpulanna? Orèng ghândhing ka'dinto mènabi abhânto dâ' ka jalannya pondok pesantren, abhânto dâ' ka aghâmana Allah, apa yang akan terjadi? Tong, bhâkal èbhânto bân Allah. Dua, pangkaddhâ bhâkal èpatettepa ta' kèra ancor sampè' bilâ bhâi. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Apa itu benar, Kiai? Ya benar, mon ta' benar kaulâ matora. Di surat Muhammad, "Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yutsabbit aqdamakum." He, orang-orang yang beriman, in tansurullah, jika kalian semua membantu Allah, menegakkan agama Allah, abhânto pajuwang-pajuwang è dâlem aghâmana Allah, yansurkum, Allah bhâkal nolongnga sampèyan kabbhi. Wa yutsabbit aqdamakum, bân bhâkal makokowa kedudukan sampèyan kabbhi. Dhâddhi sampèyan mènabi peduli ka pondok pesantren sè bâdâ è ka'dinto, kong-langkong Nurud Dhalam, peduli ka pondok pesantren Nurud Dhalam, sampèyan bhâkal ètolong bân Allah. Bânnè ghun ètolong, bânnè ghun èbhânto, tapè sampèyan jhughân karirnya, bahasa mangkèn nèka. Karirnya sampèyan bhâkal èpakoko, ta' akan tergantikan sampai kapanpun. Shallu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan bâ' ngoca', "Jâ'èpon orèng ka'dinto ta' kèra jhâjhâ terros." Bhender, ghânèka can sè ghellâ' hokom akal. Tapè mènabi kajhâjhâ'ân èpabâli ka Allah, abhânto aghâmana Allah, maka sè nangghung ka'dinto kaangghuy matettep jhâjhâ Allah. Ya, tapè mon kaangghuy pribadi, para rabu, bilâ kapentinganna pribadi la lastarè, ya marè, Pak. Tapè mènabi èpabâli ka aghâmana Allah, karna aghâmana Allah tetep berkembang, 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 berkembang sampè' arè kiamat, ya pagghun. Apa can sè nalpè'aghi? Aèng cellep nè, anè. Kèng can sampèyan bhâi koca' Aqua. Nèka cellep. Merek-merek cellep. Sumenep nèka, jhât. Sumenep nèka aghâbây air mineral, bat-hebat nyamana. Bâdâ nyamana Kobessa. Èngghi, bâdâ ghi. Kobessa nèka cellep. Ghu'-lagghu' ghulâ terro aghâbâyâ, komigil. Sami sareng pesantren è Tabata. Bâdâ guru besar Pondok Pesantren Bata-Bata. Mangkèn ampon bâdâ Pondok Pesantren Al-Majidiyah. Laènna aghâbây toko pan-mapan, nyamana beliau aghâbây Posang Jaya. Posang Jaya. Posang Jaya. Ghulâ aghâbây ghu'-lagghu'. Komigil. Nèka cellep. Mon. Bhârengngaghi. Lanjut, ghi. Nèka, aèng cellep. Nèka mon è pasar, Ma'. Pa', mon è pasar, 1.500. Palèng modâ 1.000. Nèka ta' dâpa' saliter. Nèng 650 mililiter. Ta' dâpa' saliter. Satengnga liter lebbi sakonè'. Kèng arghâna 1.500. Nèka mon pas bâdâ è bandara, bisa 10.000, Pa'. Jhâ' rèng aèng ta' ollè maso' ka bandara, ka tempat tunggu, ta' ollè maso'. Dhâddhi è dâlem ghuru pajhât aèng steril, ta' ollè nyambi dâri lowar. Anapa? È dâlem tako' ta' paju. Larang. Ma' larang, pola endâ' polè. Kan mangkana mon endâ' polè larang. Kan hukum pasar ghânèka. Jhân bânnya', jhân modâ, jhân sakonè', jhân larang. Anapa cabbhi mangkèn ma' larang? Gagal panen sakonè' pon. Ya tao bhâko rè-marèn. Dhâr larangnga, amin. Anè kènè? 1.500 bisa 10.000. Kèng mon ètegghu' kèyaè nèka 100. Ya palèng modâ la 50. Orèng ghândhing wah cabbhi sè ka kèyaè. "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam." "Anu, napa?" "Binè sè mabut, Kèyaè." Ya. "Ongghi, duwâi bân Kèyaè, serrop, Pa'." "Nèka, bâghi." "Pangènom." "Ta' bisa ngènom, Kèyaè." "Dâremma?" "Jhâ' ta' enga', Kèyaè." "Raop. Mon ghi' ta' sadar, sèram." Ternyata molè dâri dâlem, molè dâri dâlem. 100, Pa'. Sè asal arghâna nèng 1.000, ongghâ ka 100, Pa'. Ollè 2 arè temmo la acabis polè. Bâh, ma' dâpa' polè napa, yâ? Anu, Kèyaè, ta' bârâs, bârâs, Kèyaè, ghân èseddhing mowana èseddhing aèng ajunan, langsung ghâbâl. Bâ ma' abâli polè, nyo'on kancèngngaghi, Kèyaè. Tako' komat polè. 100 polè. Bhender, ghi? Ghi pon, kaulâ mator ka sampèyan. Pottrana sampèyan sè bâdâ è Nurud Dhalam nèka kèng palara, ka? Lara. Ghu'-lagghu' ghuru para rabu sè alumni Nurud Dhalam, ghuru. Ghellâ' non, saporan, saporan. Dino, dino sampèyan malè anu. Malè jelas. Nèng-onèng, bâ, bâdâ orèng aparlo, bâ, èpadhâddhi MC. Ècabis, ro. Ta' larang. Padahal abhânta ta' pas marontowan ghighi, jâ. Ta' osa makalowar landhu', makalowar dulâ ojhâng, jâ' ghun MC. Sala MC nèka gawat para rabu. Parajâin kèyaèna, mon kèyaè dâ' kamma bhâi, ta' kèra bângal kè MC, mon ta' èsoro ongghâ, ta' ongghâ jâ. Apa? Sè palèng hebat nè MC bânnè kèyaè sè ngèssè pangajiân. Jhâ' ghulâ molaè ghellâ' la dâteng, kèng adântè' sè èolok, Ka'. Ta' èolok, ta'. Kè Alawi kènto ghuruna, mon. Jhâ' ghi' ro-soro, rè. Acara selanjutnya sambutan ketua yayasan. Kepada Yang Mulia Kiai Haji Alawi Hasyim dimohon untuk menaik. Iyâ. Èsoro la ongghâ. Mon èpakon sambutan ghi' pendhânan. Bâdâ sè dâriyâ'ân polè MC. Untuk memberikan hadiah kepada bintang tauladan, kepada Yang Mulia Kiai Haji Alawi Hasyim. Kepada beliau kami persilakan, la ongghâ. Foto. Kepada ketua yayasan dimohon untuk turun kembali. Artèna kan dâ' iyâ, jhâ' bit-abit kè. Hebat MC. Dâ' sè bângal. Kan èkoca' Raisul Barnamaj. Raisul Barnamij. Katowana la kan. Katowana. Lagi ro-nyoro ceramah sekaligus doa. Ghâru mon ghulâ kaloppaè sa du'a, jâgâ, Pak. Larang èlmona. Bâ, jhâ' wat-maghâwat mon ta' andi' èlmo, sè ghu ta' budhu. Iyâ. Adâ' korsè, ghi. Korsè coba. Cangkolang, Kèyaè. Sowap iki, Kèyaè. Sowap. Alhamdulillah. Insyaallah. Haula wala quwwata illa billah. Insyaallah. Ter-terrosa sehat beliau. Dan kaulâ ajunan ter mèlo barokana. Mara ini. Larang orèng andi' èlmo. Kè Imam Mawardi Lenteng kan, almarhum ngghi. Profesor Doktor Kiai Haji Imam Wardi. Semoga beliau èparèngana tèngghi pangkat. Jâèton kènto bâdâ carèta jâèpon lulusan ITS. Sè lakè' nèka jhubâ'. Jhubâ' talèbât. Nèka bân mènta orèng dâ' sè narèma, jân. Jhubâ' ghâllu. Kèng nèka pènter, jân. Cerdas. Dâri cerdassa ka'dinto para rabu, akhèrra beliau ka'dinto diutus untuk migas ke luar negeri. Ka'dinto diutus di negara, di satu tempat yang memang tempatnya ka'dinto para rabu bânnya' rèng raddhinna. Napa Uzbekistan, napa-napa sanèka. Abinèna raddhin, raddhin. Èghibâ molè, jân. Apa ka Sidoarjo, napa sanèka carètana, qul wallahu a'lam, syakkun minar rawi nèka. Padâ apa Sidoarjo, pokokna Jhâbâ Tèmor. Kènto palèman, jân. Rèng-orèng ghuru maha tanya ngangghuy bhâsa Inggris ka binèna sè raddhin kènè-kènè. Dingngaghi. Bân ma' endâ' ka jârèya jhâ' rèng jhâ' jhubâ'na. Apa jâwâbbhâ? Mowana unik. Mowana dhâddhi jhân ghântheng para rabu. Sakalangkong, ta' nangkong, ta' nangkong. Orèng ka'dinto sè maghânthengan orèng ka'dinto bânnè, maaf, maaf. Bânnè kèng masalah, bânnè masalah apa ya, paras bukan. Kan bâdâ kan? Nèka nè. "Aqlul mar'ati jamaluha, wa jamalur rajuli aqluhu." Sèra sè adhâbu, ta' ngarang rèya kok. Bânnèyan, nèka bânnèyan nadhafatu minal iman nèka. Bânnè al-badinjan syifa'un likulli da' nèka. Nèka bâdâ dhâbu dâri Sayyidina Ali. Sayyidina Ali nè adhâbu, "Aqlul mar'ati jamaluha, wa jamalur rajuli aqluhu." Ca' Madhurâna sanèka, mon rèng binè' nè akalla sè èpèkkèr pèra' ghun tako' ta' raddhin. Dhâddhi karaddhinan jhât sè èpèkkèr. Kan makè nèka kan bisa ghâbây foto, bisa ghâbây apa, ro? Kaca. Tako' mèrèng apa dâ' jârèya. Lah, kantonna nèka kadhâng mon bâdâ kerrutan sakonè', ngètèk, bâdâ kantong di bawah mata. Jhât sanèka, dhika ta' napa, jhât nèka rèng binè' lèghâr sanèka. Dhâddhi empèyan maraddhin ya torènyè. Sakalangkong, lakèna empèyan mellè bhunga, man-palèman dâri Sabah, ghuru ngabâs binè raddhin kan lebur ta' ghi' paghi? Ah, ghuru ah, ajâwâb. Dhâr ta' bherri'na roko' ka engko' bân. Ghulâ dhukung empèyan ghulâ mana-mana. Dhâddhi, maraddhin empèyan. Saè, saè. Kèng aoratta totop, ana' mellè bisa notopin aorat, ajhâr molaè ghi' kènè'. Ghi? Pon. Kèng mon ghântheng rèng lakè' bânnè masalah ghântheng, bukan badan atletis, bukan. Tapè napa? Ghântheng rèng lakè' ka'dinto terserah, cerdas ta' cerdassa, alèm ta' alèmma. Mon empèyan alèm, mowana makè bâ'-jubâ', ghântheng nyang rèng binè'. Ghulâ atanya'a mangkèn, pong-pong bâdâ orèngnga, ghuru. Wahai para wanita madâjâ, mon bâdâ orèng ta' patè ghântheng, nah, ya kèng ta' cè' jubâ'na. Kèng saporan-saporan, torè ngabâs ka ghulâ ghâllu. Sè wa-towa sè dhâng-ngodhâng ngabâs ka ghulâ. Bâdâ orèng lakè' ta' patè ghântheng, kèng ta' patè cè' jubâ'na. Kèng mon cerdas, alèm, senneng ta' senneng empèyan? Wah. Berarti jhât dâ' iyâ, yâ. Mon rèng lakè' sè èabâs kaadâ' berarti jhât raddhin. Sampè' bâdâ rèng ghândhing, Pak, ngoca', "Ma' binè jârèya ta' nèng sambi kato'-pètto' jârèya." Embiyan gini sè ngoca'an gini. Sèngghâ para, saporan, Nyè, saporan, Nyè, anu, Nyè, sa' pidato bân sè ngèdingngaghi padâ corobuna nèka. Tenang-tenang. Embiyan cerobu, ghulâ cerobu kèya. Enjâ' ongghu, ya. Kan bâdâ sanèka kadhâng, Guru. Kalimat ero. "Fadfar bidzatid din taribat yadak." Kan sanèka ghi. Pèlè orèng binè' sè andi' aghâma, akhlakka bhâghus, mangka bân bhâkal dhâddhi ontong. Dinah makè bâ'-jubâ'. Arowa usul, Pak. Jhâ' sakèng Bahraddin jhân saè nèka. Dhâddhi pagghun tanoro' anu jârèya, glowing jârèya pagghun. Pagghun tanoro' glowing jârèya. Glowing nasè' ghuring jârèya. Mon raddhin kèng tanangnga pagghun ghâring. Dhâddhi para rabu, Ghulâ ghân bâdâna mowa bhidhâ bân tanang nèka, ghulâ pas bhuru yakin. Cè' yakin. Ternyata hokom Islam nèka bisa menembus semua zaman, semua masa. Ghulâ bân sampèyan kan lambâ' ghun neng pondhuk kan sanèka. Ollè ngabâs rèng binè' mowa bân tanangnga mon kèng èkabhâkala èkabinna, ngghi? Asip. Enga' berarti sampèyan. Berarti santrè kabbhi, ya. Iyâ, sè santrè. Ghâllu, mar-nyamar la èngghi sanèka. Makè la ta' tao la èngghi sanèka. Dhâddhi mowa bân tanang. Ghulâ lambâ' sanèka. Oh, mangkana orèng binè' rè soro abâs mowa bân tanang, jhâ' pon dhân ghulâ. Pertama, mowa bân tanang nè bânnè aurat. È dâlem sala sèttong madhab, kan begitu kan? Mon madhab sè laèn tertutup semua. Mon madhab sè laèn sala sèttong madhab, èngghi. Pon. Mowa bân tanang bânnè, oh, dâ' iyâ berarti. Sanèka ghulâ, ghulâ. Dua, ghulâ ngoca', "Mellè ta' kecewa palèng." Nah, sanèka kan? Betul, betul ghi? So akal. Lha, sala mangkèn taon 2022 nèka bâdâ duwâ' ghulâ, wah, jhân mantep ka dhâbu nèka. Pertama, mangkèn bânnya' mon pagghun ngambuwâghi foto, fotona bân aslina ta' padâ. Bhender? È foto panèka raddhin. Dâpa' adâ, ma' ngarèya, Pak. Lha ghânèka teppa' ka potonganna duwâ' dâ. Tong. Duwâ', saporana, saporana. Ma' pas èpandeng ka'dinto ma' mowa bân tanang, ghulâ mangkèn jân mantep aghâma Islam, jhâ' mantep, Pak, ghulâ. Bisa menembus masa, karena ternyata rèng bâbinè' mangkèn kalabân bânnya'an beddhâ'-beddhâ' cem-macem, mowa bân tanang bânnya' ta' padâ. Èngghi. Wuh, monè Ka' Norat, è dinna' ma' pagghun celleng can ghun. Oh, berarti asliyan sè dinna' rèya. Pon, para rabu sebutan ghulâ. Berarti, wah, ta' sennengnga sampèyan andi' aghâma, aghâma Islam. Ternyata hukumnya itu bisa menembus semua batas dan zaman. Wah, insyaallah. Pon, lanjut. Sip, èolangana polè. Ghulâ pas acarèta. Ghulâ andi' carèta neng è kètab nèka. Èbâca bi' ghulâ. Ghi' sè nyambiyâ kètab rotong-rotong, dâ' iyâ. Yuqal anna syakhsan wajjaha su'alan ilal Khawarizmi alimir riyadiyat. Diceritakan, dulu itu ada orang pernah bertanya kepada ulama asmana Al-Khawarizmi. Beliau adalah ulama ahli matematika. Nèka orèng alèm, kèng matematikana alèm, Al-Khawarizmi. Napa sè ètanya'aghi? An qimatil insan, terro atanya'a arghâna manossa nèka ka'emma. Manossa nèka bisa arghâ sabâb napa? Nèka terro mator ka Al-Khawarizmi kèng ngangghuy teori matematika. Si, arèya anu, penemuan nèka. Dhâddhi, terro atanya'a manossa nèka bisa arghâ sabâb napa kèng ngangghuy teori matematika. Faqal, fa ajaba, maka pas ajâwâb. Pasèra? Al-Khawarizmi ajâwâb. Nèka jâwâbna nè. Idza kanal insan, bilâ bâdâ manossa, dza akhlaqin, sè andi' akhlak. Sè ulang, dza akhlaqin, sè andi' akhlak, èngghi, fahuwa adaduhu wahid. Berarti jârèya andi' nilai sèttong. Berapa? Sèttong. Tegghu' nèka, Pak, tegghu', tegghu'. Pak, Bu, lè'-alè' santrè, sèttong. Hi? Marèn, enten ta' osa kalkulator, korè kèngaè. Mon kalkulator para' gendhengnga ghâllu. Nèka. Wa idza kanal insan dza jamalin aidan. Sala andi' èlmo, orèng jârèya paghi' andi' ghântheng, mowana ghântheng. Fa adhif ila dzalikal wahid sifran, tambâi nol. Berarti mon andi' èlmo, sèttong. Mon ètambâi ghântheng, berarti sapa? Sip. Entek ghâllu marèn, marèn, entek ghâllu. Tambâ nol. Dhâddhi kaghânthengan nèka para rabu nilai bârâmpa? Bârâmpa? Bânnè 10, nol. Mon èlmo, bârâmpa? Mon akhlak, bârâmpa? Sèttong. Sip. Ini tegghu' ghâllu. Mon akhlak nilaiya sèttong. Kèng mon ghântheng nilaiya nol. Kèng berhubung nol apolong bân sèttong, berarti dhâddhi sala akhlakka ghântheng, paghi' mowana ghântheng. Lebur ta' lebur? Sip. Ter nemmowa. Aduh, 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 aduh. Berarti terro èpènta'a rè mon la dâ' iyâ rè la. Halo, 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 wahai santri putra, sedang ghântheng, maso', maso'. Mon ta' ghântheng, nyorot. Wa idza kana dza malin. Ya, sala la ghântheng pas ghi' andi' akhlak, pas ghi' andi' dhunnya. Wow. The have. Oh, sip, sip, sip. Halo. Wow. Berarti orèng nèka high class. Wow. Nompa' Alphard, jaler pat. Fa adhif dzalika aidan sifran, tambâi nol polè. Bârâmpa mon tambâi nol polè? Allahu Akbar. Sala andi' akhlak, pas ghi' ghântheng, pas ghi' andi' dhunnya, tambâi nol polè. Bârâmpa nilaiya? La haula wala quwwata illa billah. Ghâgghâ, iyâ. Wa idza kana dza hasabin wa nasabin aidan, sala la dhunnyana andi', akhlakka mapan, mowana ghântheng, paghi' katoronanna kèyaè rajâ. Allah. Kèng dimma sè nemmo rèya? Fa adhif dzalika sifran, maka tambâi nol polè. Bârâmpa? Kah, 1000, Nom. La haula wala quwwata illa billah. 1000. Ya Allah. Kèng sènga' ta' langkong saporana. Fa idza dhahaba adadul wahid. Kèng mon angka sèttong la èlang, ahlakka tompes. Ghun karè apana? Ghântheng. Ghi. Ghun karè napana? Dhunnya. Ghun karè napana? Karèna sapa? Dzahabat qimatul insan, maka tompes arghâna manossa, lobâr arghâna manossa. Wa dzahab, wa baqiyat al asfarul lati la qimata laha. Bilâ angka sèttong la tadâ', berarti ghun karè 0, 0, 0. Makè la ètompo'a nol 800, pagghun nol. Zong. Zong. Betul? Kèng mon pas ahlakka mapan, mowana mapan, dhunnyana andi', pas ternyata orèng ghi' potona kèyaè, bârâmpa nilai, yâ? 1000, pas. 1000. Ma' lèbur. Terros dhâbuna kèyaè la, cengkal ongghu. Yâ, kèyaè kè ta' ghubâr, kèyaè la jelas contona, jhâ' rèng apidato èobbhâr mercon. Obbhâr polè, Cong. Lerres dhâbuna kèyaè. Nurut Dholam ongghu. Nurut Dholam ongghu. Waduh, ya alhamdulillah, kèyaè, lerres ajunan, kèyaè. Wali ongghu ajunan. Jhâ' kok ghulâ ghânèka ta' molè, la bâdâ conto. Jhâ' Nurut Dholam ongghu. Ta' cocok la karè nyamaè Nurul Huda. Nurut Dholam. Cepetan ghulâ molja'aghi. Wa. Terros, Cong. Korang rajâ, Cong. Ada apa, cepetan. Torot, Dholam, Dholam. Ennor bâdâ è dinna', Dholam bâdâ è dissa'. Arè mon acampo dhâddhi Nurul Dholam, Pak. Alhamdulillah, buru andi' pengalaman kok setiap pidato èobbhâri mercon. Biasana ghun ongghâ ro biasana. Pon, lanjut, ghi. Dhâddhi berarti dâ' ro. Dhunnya èambuwâghi ampon kosong. Betul? Ghântheng èambuwâghi kosong. Nasab èambuwâghi. Engko' rè katoronan, jhâ' ambuwâghi. Kèng napa mon èambuwâghi, yâ? Kèng akhlak ta' kèra tombu kacuali kèng bâdâ tauhid. Tauhid ta' kèra tombu kacuali kèng andi' èlmo. Boh, ma' bisa akhlak ka'dinto tombu dâri tauhid, Kè Musleh? "At-tauhidu yurisul iman, faman la imana lahu, la tauhida lahu." Tauhid ka'dinto mabudu' rèken. Mewariskan iman. Sapa orèng sè ta' andi' iman berarti ta' andi' tauhid. "Wal imanu yujibu syari'ah, yurisu syari'ah." Dhinèng iman ka'dinto akan mewarisi syariat. "Faman la syari'ata lahu, la imana lahu, wa la tauhida." Orèng mon andi' iman, syari'atta mapan, bhâjângnga mapan, powasana mapan. Sapa orèng syari'atta sè ta' mapan, berarti jârèya perlu dipertanyakan. Imanna ta' mapan, berarti tauhidda ta' mapan. "Wasyari'atu tujibul adaba," dhinèng syariat ka'dinto akan mewajibkan kepada tata krama. "Faman la adaba lahu," sapa orèng sè ta' andi' tata krama, "la syari'ata lahu," berarti syari'atta kolang beccè', "wa la imana lahu," berarti imanna pes-tepes, "wa la tauhida lahu," berarti tauhidda tadâ' sama sakalè. Gara-gara napa? Ta' ma'rifat ka Allah, ta' onèng ka Allah, gara-gara abâ'na ta' andi' èlmo. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, pottrana ajunan sè mondhuk neng Pondok Pesantren Nurud Dhalam, èpasakola ka Nurud Dhalam, dikenalkan kepada Allah, sampè' tombu tauhid, ghu'-lagghu' iman jân sèpa. Bilâ iman sèpa, lebur sè alako ibadah. Bilâ ibadahna sèpa, maka tata kramana pagghun sèpa. Loh, ma' sadhika ghi' Musleh? Yâ, mon orèng la ibadana sèpa para rabu, andi' rassa todus. Betul ghi? Kaulâ bân empèyan panèka para rabu Musleh. Akalako ta' bhendher ghâruwa karna wajhât iman ta' patè sèpa'. Mangkana iman ka'dinto salah satu tanda orang beriman adalah todus. Al-haya'u minal iman. Todus ka'dinto tandhâna iman. Ompama bâdâ rèng binè' lèbât è adâ'na rèng lakè' pas nondhu'. Imanna sèpa', ro. Èngghi. Èsapa bân lakè'an? "Ei, ei, ei." Nong, bâkon. Aro imanna sèpa'. Kèng makè nondhu'. "Ei, ei, a-WA bhâi, a-WA." WA bhâi, WA. Nya' orèng, nya' orèng, nya' orèng. Bâdâ kadhâng kan, ghi? Èngghi. Karna mangkèn nèka para rabu, kadhâng colo' ta' abhânta kèng ghârighi' sampè' keriting. Yang gara-gara panèka para rabu, mangkèn Qur'an semakin ditinggalkan, artinya tidak dibaca. Khosyo' ghânèka. Khosyo' ghânèka. Kaulâ jhâ' ènga'an ta' ghi, manabi è kèyaè dhimèn ka'dinto siwak, bâdâ gek, pas sampè' manabi cècèr. Kaulâ bân sampèyan lambâ' è kanto nè bâdâ Qur'anna. Kaulâ lambâ' ghi' mondhuk, kanto nè bâdâ MRT. MRT cècèr posang lambâ'. Posang lambâ', MRT. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng makè ngakan ghi' ngapallaghi MRT. Kalamuhum lafdzun mufidun musnadu wa kalimatun lafdzun mufidun mufradu. Terros, jhâ' nèka. Karnaval palèng, ghi. Oke, karnaval biasa. Oke, nèka ngapallaghi sanèka. Èsabâ' polè. Ngakana cora' ta' enga', èkala' polè. Sanèka. Mangkana mon terro alèm apabhâjheng. Mon terro alèm apabhâjheng. Mon terro barokah, pangastètè. Dhâddhi, mon terro alèm apabhâjheng, kèng mon terro barokah, pangastètè. Orèng ngastètè è pondhuk, barokah. Orèng bhâjheng è pondhuk, alèm. Orèng alèm, ka'dinto para rabu mènabi bhâjheng ngajhi, ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ orèng alimun bi amrillah. Mon orèng ngastètè ollè barokah, nèka bhâkal dhâddhiyâ alimun billah. Kèng mon ngastètè pas bi' bhâjheng pas ngastètè, bhâkal dhâddhiyâ orèng alimun billah wa alimun bi amrillah. Paham, Pak? Ngerti? Ayo deh, terus nèka. Terakhir. Tako' jân rajâ merconna, deh. Sanèka. Mon nèng Pondok Pesantren Nurul Dhalam, bhâjheng ajhâr. Hokom-hokom sampè' ngalontho', ghâruwa bhâkal dhâddhi alimun bi amrillah. Alèm urusan hokom. Ghu' lagghu' mon ètanya'aghi, "Ta' langkong, Kèyaè, cabis pamator ka'dinto." Napa? Korban acora' gagal samangkèn, Kèyaè. Adâ' remma. Dâ' sè narèma'a, Kèyaè, jit-jit sè ngakana ko' sapè. Kadhi ponapa, Kèyaè, mènabi èobâ ka ajâm? Jhâ' nyaman la rèng awam. Jhâ' ghighir, jhâ' rèng ta' tao. Padâ, Bu, Kèyaè, mètorot kètab nèka. Sanèka. È dâlem halaman sanèka, ghuru nyaman alimun bi amrillah. Paham, ghi? Bâdâ santrè ka'dinto. È ka'anto. È ka'emma. È Nurul Dhalam santrè. Ta' ngajhi. Kèng la malolo bâdâ è ajunna dâlemma Kè Ilyas. Bâdâ sarka, buwâ, sapowan malolo. Sapowan malolo. È adâ'na dâlem, sapowan malolo. È adâ'na dâlem Kè Ilyas. Pas malolo. Lepas bilâ bâdâ kèyaè, adântè' parènta. Sanèka, ta' ngajhi, ten, ta' patè ngajhi, ten, na'-kana' ghânèka. Kèng mon nambi bâdâ urusan sabâ, nèng è adâ', ten. Enten nunggu. Sabâ manjâ'â, è adâ', ghânèka. È adâ'. Ghânèka jân andi' èlmo agraria, la, ka. Urusan parsabâ'ân, ghânèka. Kèyaè padâ, Bu. Kèyaè Ilyas padâ, Bu. Yâ, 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 dâ' na' ka'dinto. Bâ'na anu, yâ, marèn, yâ, bâ'na rè marè dâri ka pasar, nyaèn marè ka, yâ, bhuto rèya, bhuto rèya, èngghi, yâ, rè mellèyaghi rèya, mellèyaghi rèya. Bâ'na pas langsung ka sabâ, yâ, èngghi. Marè dâri sabâ bâ'na langsung ka masjid, arowa apan bersè, èngghi. Ghânèka tidak ada yang terlewatkan satu pun. È sabâ biris, mellè tahu biris. Ko. Korang rajâ ko kabâlâ. È masjid panèka mon arabu, yâ biris. Anu, pokon kinclongna masjid. Coba ghânèka. San la molè ternyata ka'dinto orèngnga alimun billah, ghairu alimin bi amrillah. Ta' patè alim mon urusan hokom, kèng nika'na tembus, ora. Tembus. Anapa? Suhbah. Suhbah nèka manono aladinan kèyaè. Sareng, sami sareng Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar tèngghu sampèyan nèng hadis-hadis, meriwayatkan hadis ghun bârâmpa Sayyidina Abu Bakar? Kala ka Abu Hurairah, kala, kala. Kèng Abu Hurairah ngajhi malolo, Sayyidina Abu Bakar èkabhâreng bân Rasulullah. È ghuwâ kaduwâ'ân, aperranga ghânèka. La nèka akhèrra para rabu, Sayyidina Abu Bakar ka'dinto ollè kamoljâ'ân luar biasa. Sampè' aghântè salastarèna Rasulullah, pas èghântè Sayyidina Abu Bakar. Kèng barokana napa? Suhbah. Paham? Barokana ladinan. Dhâddhi, bâdâ dhâkar santrè nèka ta' patè alim, kèng aladinan kèyaè, ngabdi, kèng tembus. Ghâjâ' tamoy bânnya'. Paghun karè anu, dhi ka'emma, ghândhing, toju'. Dhi ka'emma, campaka, ghâdhi lao'. Bâjâ tanya'aghi hokom, ta' tao jârèya. Kadhi ponapa hokomma? Tenang, tenang, marèn, marèn. Aro ghi' ngolok santrè, no. Kèng bilâ, ya, ghânèka ghânèka makè la ta' tao ka hokom. Napa sè èkadhâbu rowa mandhi, Pa'? Empon, empon, jhâ' terrossaghi. Anu, tanè jeruk. Padâ, Bu, anu, anana, ghi' ta' tor-mator tamoy nèka èkadhâbu, mon. Empèyan, anu, anana bhâkalan. Èngghi ka'dinto, oh, èngghi, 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 èngghi. Kèng jhâ' takerjhât ghi mè' burung ghi. Burung engko'. Tembus kènè. Tinggal, tinggal, tinggal. Terus, terus, tinggal, tinggal, tinggal. Ayo, Nak, ayo, Nak, sini, sini. Ah, sini, Nak, sini. Alhamdulillah. Mau duduk sama Om, sini. Nah. Sini, Nak. Sini, sini, duduk sini, sini, sini. Sebentar, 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 sebentar. Aduh. Ah. Mau minum? Ndak. Ndak. Minum, ya. Mau dibuka, mau dibuka? Ndak. Mau dibuka? Ndak. Ndak. Apa minum ini? Ya, ndak. Ya sudah. Apa, taruh sini. Ya, wes. Du'aaghi ghulâ dhâr dhuli andi' kompoy. Cermet ghulâ ka ana' ghulâ, pas ta' lem aghâbây. Dhinèng ghulâ la cè' terrona ka na'-kana' nèka, nèka. Aghâbây dhibi' ghulâ, binè la ta' bisa. Nambâ tako'. Sudah, duduk situ ya. Ya, situ ya. Om mau pidato dulu, bentar. Aro ghi' dâ' dusanna. Mon dâ' sa pidato lakot-lokot, ya. Seperti ollè barokah rè kok. Pan, lanjut ghi. Pan, mana? Cè' ollè sèwa, sèwa bi. Kè pamolè bi ghulâ. Lebur ghulâ ka na'-kana' kènè', cè' lebur. Polana dâ' dusan. Wong ka sèwa towa. La padâ bânnya' pokal la bi ghulâ. On, padâ. Apa kola sè pidatoaghi? La, suhbah. Ah, suhbah. La, nèka manabi mandhi, Pak. Kèng bâdâ orèng hebat, sala alim tembus atèna. La, nèka nyamana alimun billah wa alimun bi amrillah. Wah, nèka para rabu. Dhâri ka'dinto, duwâghi pottrana sampèyan, pèlè kènè'. Alim malolo, pakè la ta' tembus, ghi' bagus, ghi'. Tembus malolo, kèng ta' patè alim hokomma, bagus, ghi'. Sè panèka, sala tembus atèna paghi' alim è dhâlem bab hokom. Malar moghâ trè-santrè pondhuk ka'dinto, malar moghâ dhâddhiyâ sè nomer tello' panèka. Alimun billah wa alimun bi amrillah. Amin. Amin ya mujibas sa'ilin. Ah, rèsè' ampon, ampon toron, kanèserrè ka sè nyarang, tako' pas èkoca' ta' mandhi. Dhâddhi pong-pong ghi' ta' toron, bân sè nyarang ghi' ta' èkoca'è. Cukup sekian dulu, saya mau undur diri. Malar moghâ pesantren ka'dinto sajâna barokah, sajâna manfaat, kèyaè terrosa sehat, keluarga pesantren sehat, lanjhâng omor, bân malar moghâ èlmona santrè. Adâ' setrum nèka? Adâ' setrum, ah? Apa jhâ' lapo? Ya sudah, main itu saja, jangan main ke sana. Jadi, malar moghâ para rabu, santrè ka'dinto, dhâr andi' èlmo manfaat, malar moghâ andi' èlmo barokah. Saka'dinto. Du'a ghi. Ayo doa, doa, doa. Amin, amin, amin. Sini, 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 duduk sini. Amin, amin. Iya, amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أصلحنا والمسلمين، وأصلح كل من كان في صلاحه صلاحنا وصلاح المسلمين، واجعل منه ولاة أمورنا، وأهلك كل من كان في هلاكه صلاحنا وصلاح المسلمين، ولا تجعل منه ولاة أمورنا. يا من بيده أمور الناس، هيج قلوب معظم أهل البلد ومن حواليه من المسلمين والمسلمات، وجر بنواصيهم إلى حضور تعلم وعبادة وتبرع ومبرة في معهدنا نور الظلام هذا صباحا ومساء، وأدم ذلك إلى يوم القيامة، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.